Kamerman! Molim! Ručak! Evo me stižem! Evo ga, ide. Setman! Evo zobine. Sad ćeš moći rušiti drva do sutra. Bam! Opa. Me majko mila moja. Opa. Kaj? Niš. Ne. Niš. Čekaj malo, tu me držiš cijelo vrijeme željko i hladno kad sad si donesi. Ma ne. Ne, čekaj, kaj je to? Ništa, evo, tu. Kaj? Tu. Aha, tu. Dobro. Nikica, vidi ju. Možemo krenuti. Može. Bam, mamica.